Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sadatina Alawiyyin, para habaib, utamanya Al-Habib Hasan Al-Khirid, jhughânan sadhâjâ para ulama, para masyayikh, para pangasuh pondok pesantren, para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, utamaèpon Hadratal Mukarram Kyai Nailur Rizal, ajunan sè molja Kyai Fauzi, wa man ma'ahuma minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat sahibati hadhil hajah, Ibu Hajjah Nur Aini beserta segenap keluarga, sè kalerressan sore arè samangkèn mabâdâ acara istighasah sekaligus parnyo'onan untuk mengenang 1000 hari dari wafat almarhum Iskamu S.Pd. bin Syamsuddin, sè malar moghâ beliau èsapora'a sadhâjâ dhusana, èpasalametta dhâri sèksa kobhur, tor malar moghâ poto-potona dhâddhiyâ orèng molja. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta majelis keluarga bân sadhâjâ aparatur, yang terhormat para undangan, hadirin muslimin, jhughânan sebagian muslimat sè hadir, rahimakumullah. Tanpa ketinggalan sadhâjâ anggota Majelis Sholawat Al-Mukhlisin. Alhamdulillah, sore arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan ètakdir sareng Allah kaangghuy bersama khidmat mengikuti acara sè ampon èpabâdâ sareng Ibu Hajjah Nur Aini dalam rangka mendoakan almarhum Iskamu, sè ka'dimma beliau telah meninggalkan kita beserta keluarga ampon kèngèng 1000 arè. 1000 arè ka'dinto èkaandi' bhâdhân kaulâ sareng ajunan bukan waktu yang cukup pendek, tapè aropa'aghi 3 taon beliau meninggalkan kita. Namong para rabu sè abdhina amolja'aghin, di akhirat ka'dinto adalah pendek dibandingkan bâkto sè ètantowaghin bâdâ è alam dhunnya. Tapi yang begitu berat èkaandi' orèng sè ampon adhingghâl omor adalah sa'atul intizar, waktu menunggu sampai kapan beliau ka'dinto akan ditetapkan apa sorga, apa neraka. Ka'dinto sè berrâ'. Dhâri ka'dinto ngèrèng kita ikhlas doakan beliau, malar moghâ tamaso'a ahlul jannah. Malar moghâ èjhâuwâghiyâ dhâri apoy naraka. Insyaallah, èkaandi' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan, ka'dinto para rabu yang mendoakan beliau, bilamana beliau ka'dinto salamet, asabâb du'ana bhâdhân kaulâ sareng ajunan, ta' mènabi kobâtèr. "Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhihi." Allah itu akan membantu hambanya selama hamba tersebut senantiasa membantu hamba yang lain. Iskamu èsapora, èdu'aaghi ajunan, ajunan ta' mènabi kobâtèr, ajunan jhughân èsapora, bângaseppo ajunan jhughân èsapora. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, orèng odi' ka'dinto ternyata berkutat di dalam dua hal. Ponapa ka'dinto? Al-intiqal wal intidhar. Ngallè, adhântè', adhântè', ngallè. Apinda, tè'-dhântè'an, apinda polè, adhântè' polè. Bayi sè bâdâ è lem kandungan, ka'dinto para rabu intidhar. Kapan bisa keluar? Terro ngabâsa alam dhunnya. Walaupun asal mulanya bayi ka'dinto ta' kasokan kaangghuy bisa keluar, karena menganggap bahwa tempat satu-satunya yang paling menyenangkan dan paling luas adalah alam kandungan. Tapi ketika beliau ka'dinto ternyata anak ka'dinto keluar, pas bâdâ neng alam dhunnya, ya, kaulâ pon sareng ajunan samangkèn ka'dinto. Ka'dinto sengkem aghi sè matèya. Ghun tè'-dhântè'an jhughân mangkèn ka'dinto. Adhântè' kapan? Jhâ' sakèng kartu para rabu, kapan masa aktifnya akan selesai? Bisa 40, bisa 50. Sèngghâ bâdâ ulama sè adhâbu, mon bâdâ orèng la dâpa' omor 40 ghi' ta' neggu' tongket, ka'dinto sombong. Ghâdhu bâdâ ulama adhâbu. Mènabi ta' kalèbâ ka'dinto neng Al-Hawi lil Fatawi. Mon bâdâ orèng, dân ghulâ sampè' nyatet è ka'dinto, kèng sè neggu'a tongket cè' todus. Èngghi. Ka'dinto. Man balagha arba'ina sanah. Dân ghulâ tolès è HP ka'dinto, ghâbây catetan. Man balagha arba'ina sanatan wa lam ya'khudhil 'asa. Wa lam ya'khudhil 'asa. Ka'dinto ca'èpon sapa orèng sè la dâpa' ka omor 40 taon tapè ta' mondhut tongket èghâbây paneggu'ân, berarti orèng ka'dinto minal kibri wal ujub. Berarti termasuk orèng sè sombong bân ujub. Ghâ'-maghâghâ' padahal la para' matè. Sèngghâ Imam Syafi'i, Imam Syafi'i pernah èparèksanè sareng sala sèttong orèng. Aponapa ajunan ma' lebur ngastanè tongket? "Wa lasta bi dha'if," padahal ajunan ka'dinto bânnè orèng sè lemma. Imam Syafi'i ajâwâb, "Li a'rifa anni musafir," sopajâ kaulâ panèka ngartè bân paham jâ' kaulâ nèka entar jhâlânan mangkèn. Dhâddhi, mon jhâlânan butuh kekuatan, butuh paneggu'ân. Perjalanan ke mana? Ya, perjalanan ke akhirat. Dan itu tidak sakejjhâ', abit. Almarhum ka'dinto ampon selesai dari masa kedua, ampon memasuki masa ketiga. Tapi kapan berakhir? Jâ' kiamat ghi' tadâ' kabhâr. Coba. Bisa pèyo'on ajunan, bisa kerpekka ajunan, bisa ghârubâkka ajunan. Maso' la sobung omor ghârubâk ampon generasi kelima. Ghi' ta' kiamat. Mangkana è dhâlem sèttong kètab sè asmana Tanbihul Ghafilin, aponapa omorra ommat Nabbhi Muhammad ka'dinto ma' dâ'-pandâ' jâ' pon? Sèttong, sopajâ ta' nya'-bânnya' dhusa. Aponapa ommat Nabbhi Muhammad ma' èkalowar palèng akhèr? Malè ta' bit-abit tè'-dântè'an. Ka'dinto dhâbuna. Nèka la palèng akhèr, ghi' ta' dâpa' ka alam dhunnya la palèng akhèr. Sèdhâna jhughâ akhèr, ka'dinto ghi' ta' lem kiamat. Èngghi mon salamet, mon ta' salamet. Mangkana arebbhân kita malar moghâ èparèngana salamet. Amin. Dhâddhi makè abit terasa sakejjhâ', samè sareng mantan anyar. Dhu jhâ' samalem ta' tèdung. Sèttong, seggher, ta' èghâressa lesso. Nomer duwâ', ma' la sobbhu. Padahal pajhât la samalem. Ghi' èghâressa acora' nèng sajjhâm. Karena memang perasaan merubah keadaan. Nah. Para rabu, Kèng mangkèn nè bâk ngetrèn ampon, 50 ètolong. Dhâddhi sè la molaè pa'-dâpa' mor-omor 50, yap-siyap. Ngetrèn mangkènan maksodda, coba olatè, kèyaè sè wafat-wafat, 50, 50 lebbi 3 bulân. Raden Kiai Haji Fakhrillah Askhal, 50. Abdhina ri-bâri andi' kanca persis, 50. Dan ghulâ mangkèn bâk tè-potè ola, èpon. Ama' cora' ket-sèket sè ètolonga kadhâng. Maaf, maaf, sè lebbi 50 ka 60, 70, hat-sehat. Bhâjât acora' ngetrèn mangkèn bâk viral 50 rèken. Dhâddhi sè 46, 47. Ngghi, torè pon pabânnya' istighfar, pon shalawat. Kèng malar moghâ dhâr ghi' lanjhâng omor, amin. Dhâr parèngna lanjhâng omor. Nah, samangkèn kita berharap beliau ka'dinto èsapora. Nah, kadhi ponapa abdhina terro mator dâ' pihak keluarga. Kadhi ponapa almarhum ka'dinto sopajâ betul-betul èsapora bân tèngghi dârâjhât neng akhèrat. Lakukan tiga hal. Kènto perhatian ka pottra, ka manto. Ya, termasuk Pak Kalèbun, kan, tèngghi. Èngghi, termasuk Pak Lora Kalèbun. Nèka ghulâ mator. Sèttong, adu'aaghi almarhum ka'dinto, nyedekkahi almarhum, jhâ' adhântè' bâkto pa'-dâpa'na. Abit ghâllu. Nèka marèna nèka mon pas ghi' adhântè' haul, sataon aghi' nè. Sèngghâ jâèpon As-Sayyid Ahmad Dahlan, pa'-dâpa'èn ka'dinto minal awaidi faqat. "Wat tasadduqu 'anil mayyiti biwajhin syar'iyyin matlubun wa la yutaqayyadu bikaunihi sab'ata ayyam aw aktsara aw aqall wa taqyiduhu bi ba'dil ayyam minal awaidi faqat." Nyedekkaèn orèng sè ampon atinggal omor, ka'dinto merupakan anjuran agama dengan cara yang benar, itu adalah anjuran agama. Tidak harus diikat 7 hari, tidak harus diikat lebih 7 hari, tidak harus diikat kurang dari 7 hari. Adapun mengikat dengan hari-hari tertentu, itu hanyalah tradisi belaka. Kapan ka'dinto sè saè? Bân arè. Yâ bânnè pas mabâdâ acara rajâ nga' panèka. Apa bangkrut maghi Pak Kalèbun? Mon bân arè wa' panèka tambu sakalè. Èngghi rakyat nyaman. Èngghi kan bâdâ carèta è Lumajang dhâbuna Kè Sattar, Kè Sattar almarhum rahmatullah alaih, bâdâ orèng buru maso' Islam. Ka'dinto pas mangghi katerrangan, "Dawu wa dawu mardhakum bis shadaqah." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tambâi panyakèddhâ bâ'na jârèya kalabân asadhâka." La dhung-kadhung maso' Islam, pas atoro' sadhâjâ. Songkan ta' ka dokter, asadhâka. Aberri' bherrâs ca'èpon Kè Sattar ka bhâlâ bân tatangghâna. Bherrâs! Bherrâs, Pak, bherrâs. Iyâ sè ta' bherrâs tatangghâna. Apa-napa? Bilâ sè ghâringnga polè malè. Iyâ, mon sè asadhâka, bherrâs, cè' bherrâs. Salana rajâ ghânjhârân. Èngghi sè ta' bherrâs sè narèma kènè. Bilâ sè ghâringnga polè. Yâ, gara-gara corona polana ollè sombhângan bhâi du'aaghi sareng emba sè Situbondo dhâr lanjhâng omor corona kan èko. Pokok jhât bâk rawan lakar sombhângan panèka. Kan negara 08 lakar sanèka kan. Mon bâdâ sombhângan dâri attas untuk orang miskin, makè sè soghi kèn mamèskèn, Pak. Mellè ollè kan sanèka. Apa yang tidak bisa di Indonesia? Hajjiyân bârâ rabu sè berangkat kaadâ' jâèpon sè po-seppo. Bânnya' KTP aobâ. Seppo, Pak. Ya, samangkèn sè bidhâk lèma', tella ta' ollè berangkat, adhu, la rèpot, la kadhung èobâ. Mangkana pajhujhur dhâddhi orèng lè ta' rèkong dâ' budina kan. Lè ta' rèpot dâ' budina. Bârâ rabu. Sè bâdân kaulâ molja'aghi. Èngghi? Wan, kita lanjut. Bâ, ta' mèreng kabhâr panjhennengngan sè seppo-seppo bilân sè seppo berangkat kaadâ' kan mèreng èngghi? Kan bânnya' KTP aobâ. Ongghu bânnya'. Samangkèn la rèpot la kadhung èobâ, èpangodâ'â polè la ta' bisa. Iyâ la ta' berangkat ka Mekkah. Asli pajhât mungkin la ta' pastè la ta' bisa, bhunten. On. Para rabu, sedekaen beliau ka'dinto almarhum nèka. Bân arè, tèngghâl makè ghun 1000. Ndak ada masalah. Ponapa jhâ' rèng tadâ' target sedekah? Saponapa Kè Musleh sedekah nè palèng sakonè'? Korma satogel. Korma satogel. "Ittaqun nara walau bisyiqqi tamrah." Korma satogel. È kamma rèng jual korma satogel? Berarti kan tidak ada, kan? Tidak ada. Saponapa Kè Musleh palèng bânnya'an sedekah? Tadâ'. Tadâ'. Palèng bânnya'an bâgi kabbhi. Pasèra? Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar aghâdhuwân dhunnya, parèngaghi kabbhi, Pak. Ghânèka palèng bânnya'an sedekah. Ngghi, ampon, ampon. Saporana. Ajunan sabbhâr, rajina tako' nyam-ngaranyam. Èngghi, èngghi, kan? Ompama rèng Karta Bârâ' ka'dinto, pas ngoca' saporana, kabâdâ rèng mènta sombongan dâri masjid. Pas ngoca'. Napa? Sombongan masjid, kan. Oh, jhât èdântè' bi' kaulâ panjhennengngan. Kaulâ andi' pèssè nèka. Karè 500 kabbhina, jhât. 500.000 kabbhina. Nèka, sowarghâ nèka. Bâgi kabbhi, Pak. Sè binè', wah, kalowar. Engko' entara ka pasar, Ka'. Arapa? Abâlânjhâ, ma'. Bânta abâlânjhâ malolo. Sowarghâ, rè. Sè bibinè' bâ ngoca', "Ma' nyam-ngaranyam sowarghâ ghi' ghu-lagghu apa, Ka'?" Abâriyâ ghi' buru, bâdâ orèng mènta sombhângan kaangghuy masjid. Tang pèssè karè 500.000 kabbhi, bâgi kabbhi bi' engko'. Sowarghâ rèya. Sè bâbinè' bâ ngoca', "Saporana, Ka', Karta Bârâ' rè bânnè sowarghâ. Engko' ngakan ghi'." Mon è sowarghâ gratis kabbhi, mon dinna' osa majâr. Lah, mangkana para rabu è dâlem Al-Qur'an. È dâlem Al-Qur'an ka'dinto ngangghuy min lit-tab'id. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Otabâ dâlem ayat laèn, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas salihin. Sadaqallahul azim. Mayu ka sadhâka, ka infak. Apa sè èbâgi engko' jiyâ ayu ka infak. Sabâgiyân, mimma, sabâgiyân, jhâ' bâgi kabbhi. Kèng ma' bâdâ orèng sè marèngaghi akadhi Sayyidina Abu Bakar. Imanna laèn, Ka'. Mon pan Bakar jhâ' ro-nèro. Bâdâ'â di antara kalangan selain sahabat yang begitu. Ada. Bahkan ka'dinto bânnè tabi'in, kan? Tabi'it, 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 tabi'in. Pasèra? Jhâ' santrèna Syekhona Khalil Bhâghâlan. Pasèra? Kè Hasan Genggong seppo. Kè Hasan Genggong seppo ka'dinto mènabi sarèn, ta' bângal sarèn kecuali obâng sadhâjâna sè bâdâ nèng è dâlem èparèngaghi ka orèng sadhâjâ. Bilâ la tadâ' sarèn. Jhâ' nèro. Ta' bâli-bâli lagghu, Pak. Posang. Ka'dinto sadhâjâ ka'dinto parèngaghi sadhâjâ, Pak. Kèng coma nèka nèng paopana dâri Allah. Ponapa? Sabbhân malem beliau ka'dinto èrabuwi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabbhân malem. Loh, ma' sampè' rabu Ghustè Kanjeng Nabi? Iyâ, jhâ' lalampana Kanjeng Nabi. Carètana Sayyidina Umar. Nabi Muhammad ka'dinto para rabu, mènabi bâdâ rèng ta-mènta. Jangankan punya, tidak punya ka'dinto ajhânjhi. Dhâbuna ka'dinto, "Empèyan aotang ghâllu ghi ka orèng, dhâggi' ghulâ sè majârâna, kaulâ polana ghi' ta' andi' napa sakalè." Allah. Bânnè nèko. Mon kita kan bukan ini lagi kan, sè bânnya' kan mana lagi kan. Coba penyakit apa ghâruwa kan. Mana lagi, mana lagi. Mènabi Nabi Muhammad, ini lagi, ini lagi. Bilâ kalowar aghâdhuwân obâng, Nabi Muhammad ka'dinto ta' bângal ghubâr, bilâ la tadâ' sadhâjâ buru ghubâr. Ka'dinto Nabi Muhammad. Sekali lagi, Nabi Muhammad. Mon ajunan ampon, jhâ' Allah sè adhâbu, "Wa la tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura." Jhâ' bir-bir ghâllu tanang, jhâ' pas bâghi kabbhi. Nabi Muhammad ka'dinto para rabu memang ponapa tèngghi? Yâ, jhâ' rèng basyarun la kal basyari, bâjâ. Nabi Muhammad ni manusia tidak sama dengan manusia biasa. Dhâddhi malarat ètèro bân manusia biasa, kecuali pajhât orèng-orèng khusus. Orèng-orèng khusus. Sedekaè, ka'dinto. Yâ, panèka, mon panèka, jhâ' nyèbu la, kar nyèbu panèka kabbhiyâghi, pajhât. Palèng rajâ kènto nyèbu, mon ghun 100, nah, ontong ta' patè, mon nyèbu, kabbhiyâghi. Pajhât, kèng dhân ghulâ sanèka, kè. Ta' langkong kènto, kè, anu, sharing-sharingan. Saporana, mon nabi sala, kè, saporana ma' ngonjhâng rèng ta' onèng, ngerti kan? Èngghi, iyâ, rèng-orèng la ta' patè tao soro apidato, èngghi nga' nèka mon tor-ngalantor ta' temmo karon. Kèng iyâ nyala'aghi malolo, mon padâ ta' tao rèng-orèng. Kèng sapanèka, saporana èngghi. Ma' cè' cerdas èngghi ulama mabâdâ 1000 arè, Bang. Ma' cerdas. Maksud, coba. Nèka ompama Ibu Hajjah Nuraini. Lah, katakanlah, ghulâ tako' cangkolang mon kamantowan. Pakalèbun. Sanèka bhâi ollè ta' pot-rèpot. Pakalèbun. Mabâdâ 1000 arè. Sampè' ngabi' 60 juta. Otabâ ngabi' 70 juta. Kèyaè rabu, Kè Fauzi. Madhâbu sapanèka. Bâ'na mabâdâ 1000 arè, Bun. Èngghi, Kèyaè. Ngabi' bârâmpa, Bun? 70, Kèyaè. Ompama. Mayu ra almarhum rè mellèyaghi roma è sowarghâ, mayu. Pripun, Kè Fauzi? Pakalèbun adhâbu, "Ghân sanapa, Kèyaè?" Ompama, jhâ' ghun ompama. "Ghân saponapa, Kèyaè?" Yâ enjâ' modâ rè, Bun. Jârèya abina bâ'na jârèya sè mabâdâ'â acara 1000 arè 70 juta, lu 20 jârèya bi' engko' èkala. Èanu ka masjid bân engko'. Ya, masjid ta' marè di laonna. Ompama. Bânnè masjid Kè Fauzi, masjid sè ka'anto la. 20 juta. 50 dâggi' paterros, Bun. Arè 20 bâghi ka almarhum, Bun. Ta' kèra bâghi. Mator pagghun pakalèbun, dhigghâl bhâk-rembhâk bingkèng arè, Kèyaè, ka'dinto abdhina la kadhung nyèmpen la ollè sataon ka'dinto, Kèyaè. Begitu, kan? Tapè mènabi 1000 arè, makè ngabi' to 50 juta, 200 juta. Ta' gressep. Nèka, ma' das-cerdas ghâllu sè aghâbây 1000 arè. Ulama ghetton. Artinya apa? Kalabân media 1000 arè ka'dinto, orèng sè mabâdâ acara, ka'dinto èpadhemmang asadhâka makè 200 juta. Lerres napa bhunten? Apa mon ka masjid 200 juta? Ghi ghânèka, Pak. Dhigghâl bhâk-rembhâk bingkèng arè saos. Jelas, jelas, ghi? Jelas, ghi? Dhigghâl, dhigghâl. Maaf, maaf, maaf. Kita ndak usah bicara sampainya pahala begini, begini. Ndak usah, ndak usah, ndak usah. Ndak usah bahas itu. Ghân manfaat sèttong ka'dinto la ta' nèng tabâng bân acara laèn. Buh, kobâsa ka'dinto, Ibu Hajjah Nuraini ka'dinto makalowar obâng sampè' sakèyan, marabu Habib Hasan, marabu kèyaè, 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 kèyaè. Kobâsa, mè' pas bâdâ'â berrâ', ten. Mè' pas bâdâ'â kapèkkèran polana makalowar bânnya', ten. Ana, 1000 arè. Coba jhâ' berri' judul. Pas parèngè ka kèyaè, ka'dinto kèyaè, ka'dinto kèyaè. Mèkkèr, mèkkèr, ki bitong, ki. Adhu, cora' bânnya' ghâllu. Lah, nèka, pon mangkèn, adhu, èkabbhiyâghi. Nèka, hebat. Nah, sisi-sisi ini yang memang harus dilanjutkan oleh tokoh-tokoh agama ke depan. Artinya apa? Masyarakat nyarèyaghin media untuk alako kabhâghusân, sè asal alako kabhâghusân nèka berrâ' pas dhâmmang. Contoh, saya ulang, contoh. Ini sering nih saya katakan di ceramah-ceramah saya. È dârâ ka'dinto kan bâdâ Jamsil èngghi. Jam'iyah? Hah? Dârem, dârem artèna. Ngonsil jamsilan malolo. Jam'iyah, bârâmma, bârâmma? Hah? Padâ dâ' sè tao, yâ. Sanèka, ghi. Masih bâdâ jam'iyah, pas bâdâ nga' tengngan, pas buru bâdâ silaturahim, ah. Hah? Silat apa, Cong? Aperrang, apa, rem? Oh, enjâ', mon bânnya'. Wes, lanjut, Bang. Yâ, pokokna jam'iyah silaturahim sanèka, nah. Lekkas marè. Pon, lagi. Coba. Jhâ' sakènga orèng ka'dinto tadâ' Jamsil. Tadâ' Jamsil. Sè hadir ka pangajiân nèko bro. Kèng berri' Jamsil, wala pas lebur, terutama bâbinè' berri' seragam, Pak. Wuduh, ana' kerrèna padâ sè ngangghuy polkadot. Lepo-seppo wagi ngangghuy pink-pink. Yâ, ngodâ polè, no. San la èabâs temmo ngèdhâ. Betul, betul ya, betul ya. Coba, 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 Bapak. Kènto syiar, loh. Syiar. Jadi, pengajian dibentuk seperti itu sampai sè rabu, sampai 15.000. Pakowa kompak ka rèng Islam dalam kebagusan. Padahal hanya lima kecamatan, ya. Lima kecamatan apa lima desa itu? Lima kecamatan, hanya lima kecamatan. Coba. Bagaimana Bangkalan itu menjadi kabupaten dzikir dan sholawat? Coba. Bagaimana Sumenep ka'dinto hanya lima kecamatan bâdâ Jamsil? Kojok monos. Dhâddhi pangajiân la ta' kala ka orkes. Betul? Orkes la ta' kala, adâ' kala ka pangajiân. Orkes ta' kala 15.000, ten. Makè so. Wuh, kanto, masya Allah, jhâ' rèng, Pak. Angghep so. Eso kèng so agama, gitu loh. Betul? Iya, betul, ya, betul, ya. Jadi, unjuk kekuatan bahwa ini kami, ini kami, gitu loh. Karena di akhir zaman itu, kebaikan itu memang harus ditampakkan. Mengapa? Karena maksiat di akhir zaman itu sudah tampak dan tidak ada aling-aling. Jhâ' rèng azina bhâi èrekam. Betul? Zina bhâi èrekam dan disebar di media sosial. Masa kita mau melakukan kebaikan tek-ngètekka? Ay, jhâ' tek-ngètek. Betul? Jhâ' tek-ngètek, kabbhiyâghi kaulâ bân sampèyan alako kabhâghusân. Lah, Jamsil itu sekarang sudah memulai itu. Malar moghâ dâri tèro bân sè laèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ bhunga, kaulâ berharap. Ya, perkara nanti di sholawat itu, enga' sholawat ju' korsè bân ju'-ju' sè laèn itu. Kan bânnya' kan ju' korsè, ju' sapa, ju' sapa, ju' sapa, kan bânnya' ya. Ah, iyâ, iyâ bhuju' ro ongghuna. Kèng èkala' budina ju' sanèka. Ju' korsè padâ bân salebbâr, wah, lebbâr sanèka. Dhâddhi bhuju', bhuju' nèka keramat, lho. Apa sè èkoca' bhuju'? Dhâbuna Kè Sattar ghuru, "Bhuju' ghi' ta' sobbhu laju toju'." Dhâddhi mon terro mandiyâ ghi' ta' sobbhu laju toju', awirid, adzikir. Sapanèka. Coba. Nè'-binè', kè' lalakè', wuh, ghâjâ' bânnya'. Bilâ ko malemma jhughân ghi. Malemma dân ghulâ sè ngèssè kosa. Insyaallah, ma' ghâjâ' manossa, la ta' ètemmo mowana. Dhâri bânnya'na. Ta' èpangghi mowana kassa', mon ghulâ ngabâ di attas, ta' èpangghi mon. Ghun la bâdâ sè nèka. Èngghi ghun la bâdâ rèng koca'an sè nèka la koca'an sè nèka. Songko'an ghuru ghun. Èngghi bâdâ ghun jilbab. Lep-kellepan sè nèka. Tadâ' mon dhâri bânnya'na. Coba, syiar itu. Syiar. Ayo dilanjutkan. Ghulâ cè' bhungana ghulâ. Bhunga. Bânnè kèng polana bânnya' apa? Lebur mon bânnya' orèng apidato. Bhunten sakonè' bânnya' la dâ-padâ. Kèng mon cè' sakonè'en ya pelengngen kèya. Ya mon ghun nèng katello, wah, nèka kadhâng nèka sè ngèdingngaghi ya. Molè, ghulâ ngomong moro ka santrè. Oke. Ah, ayo, ayo. Kebaikan. Dan didukung, mohon itu didukung oleh para pejabat-pejabat di desa-desa ka'dinto. Malar moghâ terros barokah. Amin. Sedekah. Sè nomer dua, bâdâ sè matorraghi ya. Almarhum ka'dinto di samping parlo èsedekaè, parlo èfatèhaè. Fatihah. Dhâddhi ponapa ghi muslimin Nabi Fatihah kènto ta' cokop ka rèng sèttong. Al-Fatihah tu dâ' ka Iskamo beserta bângaseppo-bângaseppona. Beserta poto-potona. Anar moghâ, umpama, Al-Fatihah tu khususan dâ' rèng seppo duwâ' kaulâ, bân rèng seppo bâkor terkatas, beserta ghuru ngajhi dân kaulâ. Al-Fatihah. Fatihah nèng sakalèyan. Sè Fatihah bânnya' ghellâ' ghuru, Kè, maksud. Bisa, Kè? Bisa. Dâpa', Kè? Dâpa'. Sèra sè adhâbu? Ibnu Hajar Al-Haitami. È bâka'emma mangghi sampèyan, Kè? Bughyatul Mustarsyidin. Bâdâ orèng lèbât, marèn èocola Arab. Yâ, la bânnè rèng Arab kan, to. Marèn èocola marèn, mellè anu. Lè ta' sanggup abâi-ghâbâi ghuru. Bâdâ rèng lakè' lèbât kobhurân. Pas adhâbu sanèka, "Fatihah èyatorraghiyâ dâ' ka sadhâjâ ahli kobhur." Fatihah, èbitong ahli kobhur 2000. Fatihah nèng sèttong. Nah, ulama adhâbu, "Napa èbâghi pat-saparapat?" Apa mèlo sabutèr èbâng? Apa mèlo sakonè' èbâng? Atau dâpa' tong-sèttong? Ibnu Hajar Al-Haitami, "Qad afta bidzalika jam'un bitsani." Dhâddhi, ca'èpon, jawaban ka'dinto sudah dijawab, difatwakan oleh sekelompok ulama fikih dengan jawaban yang nomor dua. Apa jawaban yang nomor dua? Satu Fatihah, èpadâpa' ka rèng 1000, èpadâpa' ka rèng 2000, ghânjhârân ta' èrang-korangè. Pagghun dâpa'. Dhâddhi, mènabi askamo mèlo 1000, rèng seppona padâ 1000, 1000, 1000, 1000, 1000. Anapa? Sabâb fadhâlla Allah ka'dinto para rabu luas, ta' kobâtèr. Ah, nyaman, dâ'. Sapa, sapa? Apa ènggi ghulâ andi' tatangghâ tèmor compo' kèng la sobung omor. Mon Fatihah ghâwâdhân bân sampèyan. Fatihah èyatorraghiyâ dâ' ka bhuju' saalam. Al-Fatihah. Kèng sobung omor, bhunten ta' co-ngoco dân ghulâ. Co-ngoco ma' pidato co-ngoco. Bhuju' saalam bânnè ghun sè Sumenep. Saalam. Bâh, ma' bisa dâpa'? Apa? "Wa rajulun marra bi maqbaratin faqara'al Fatihata wa ahda thawabaha li ahliha." Sanèka kan, ghânèka, ghulâ sè aberri' ma'na, ghuru, ghânèka, kalimat, ènggi? Kalimat. Tèghâl, nyo'on polana malem. Dân ghulâ polana kodhu maghrib ter, dâpa' ka compo' bâdâ pangajiân rutinan marèna. Malem Senin kan nèka, ènggi? Ènggi malem Senin. Dhâddhi ghulâ ngejar waktu. Dhâddhi sapanèka, ampon èyatorè, pon, Bu. Kèng dân ghulâ terro mator ka orèng Kerta Barat. Bisa jawab pertanyaan dân ghulâ jujur. Bismillahirrahmanirrahim. Ter jujur. Panjhennengngan mènabi arèng-parèngnga ka sèttong orèng lebbi bhâghus èpakèrèm napa èyaterraghi? Sèpan kana. Cè' lebur. Dhâddhi jhâ' la Fatihah è compo' entarè kobhurna. Maca'aghi ngono, di romana ro kan nyaman COD. Bayar di tempat rowa. Terraghi. Sè entara ka kobhurân adhânte' malem tellasan. Otabâ marèn tellasan, marè lam-salaman, mon ka kobhurân emba, itu lopot itu. Sala. Ta' pa-istiqomah panjhennengngan. Wuh, berrâ' kè, maksudnya sè pa-istiqomah entara ka kobhur. Jhâ' ghulâ ta' apal tahlilan. Èbâlâ'âna sè palèng ghâmpang, mon nèka ta' bisa, torè molè. Torè, Bu. Oh, Ibu, nèka marèn. Sanèka, Bu. Nèka ghi. Dâpa' sampèyan ka kobhurân, langsung mator, Pak. Fatihah èyatorraghi dâ' ka ahli kobhur sè bâdâ, terutama dâ' ka Bapa' abdhina ka'dinto kobhurna bân embu' dân ghulâ ka'dinto kobhur, bân ahli kobhur sadhâjâna. Ya Allah, malar moghâ sareng ajunan sapora sadhâjâ. Al-Fatihah. Waladdallin. Amin. Pas maca sè apal. Qul hu. Ada, qul hu. Ghulâ ta' ngoca' surat Ikhlas. Ghulâ polana onèngè panglowi orèng. Surat Ikhlas. Napa surat Ikhlas? Qul huwallahu ahad. Oh, qul hu. Iya. Èngghi ghulâ ta' tao ngoca' surat Ikhlas. Tako' bâdâ sè cè' awam ghâruwa, ta' tao surat Ikhlas. Qul. Mar duwâ' tello'. Qul a'udzu sè duwâ'. Nènga. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ghulâ ta' ngoca' Al-Falaq bân An-Nas. Al-Falaq bân An-Nas. Embiyan hafal Ayat Kursi, Ayat Kursi. Marè pon maca kabbhi angka' tanangnga, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Pas maca sholawat sè onènga. Allahumma sholli ala Muhammad. Ambu la. Mon jhâ' ta' apal polè. Shalawat nariyah padâ, shalawat fatih padâ, shalawat napa bhâi pon. Langsung sampèyan mator. Bâcaan sè ghi' bhuru, ya Allah, ghânjhârânna atorraghi dâ' ka Rasulullah, dâ' ka eppa' embu' sè bâdâ è ka'dinto, bân sadhâjâ ahli kobhur sè bâdâ è ka'dinto. Nyo'on sapora'aghi, ya Allah. Jhâuwaghi dâri sèksa kobhur, ya Allah. Dhâddhiyâghi astana dhâddhi kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ. Pokokna sampèyan sè onèng, nah, pon. Ta' osa Arab-Arab, tako' ta' anu, ten. Tako' pas mènta tolong, pas teppa' mènta tokol. Anu, ghuru, apa cè' ngartèna, ghuru, ca' Madhurâ, ghuru. Mon parlo penangis, tèla nangis. Kenèser, abdhi kenèser, abdhina ta' onèng ka kabhâr embu' samangkèn ka'dinto, ya Allah. Ta' onèng ka kabhâr eppa' samangkèn ka'dinto, ya Allah. Sapora'aghi, ya Allah. Pabhunga'aghi lem kobhur. Al-Fatihah. Mari, Pak. Lè-molè, Pak. Pasegghun nga' ghânèka sampèyan. Buktèyaghi, ghi. Mon Musleh lopot. Èntarè Musleh ka roma mon sala. Rejekkèna sampèyan bhâkal èpalancar. Èka nemmo keterangan sampèyan, Ki Musleh. Ikuti berikut ini. Olatè bâdâ kètab nyamana Mukhtarul Ahadits. È dâlem kètab ka'dinto èdhâbuwi sakèya. Sapa orèng sè adina adu'aaghi ka orèng seppo duwâ'na. Artèna ta' toman adu'aaghi. Èngghi? Sapa orèng sè adina'aghi, adu'aaghi orèng seppo duwâ'na, ta' adu'aaghi berarti. Ta' adu'aaghi. Èjamin sareng Allah, "Inqata'a minhur rizqu," pegghâ' rejekkèna, ta' kèra bâdâ apa. Ayo, ayo, ayo. Terro rejekkè, tapè ta' toman adu'aaghi orèng seppo duwâ'na, ta' bisa. Nonsen. Tapè mènabi segghut ka astana rèng seppo duwâ' panjhennengngan, pas sampè' èdu'aaghi sareng panjhennengngan, kala, wah, pondhut, wah, mafhum mukhalafah hadis ghi' bhuru. Berarti palancar rejekkèna. Kan bâdâ dalil, bânnè candhân ghun. Ghi' ta' parcajâ jâ rèng dhâbuna Nabi Muhammad kènè'. Torè. Jhâ' malolo nyarè barokah ka kalowarga, lowar mon eppa'na bân embu'na ta' toyèn tarè. Apa, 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 tapèngsor, tapèngsor, jhâ' la pola. Apa, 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 apa. Halo, halo. Ambuy. Wuh, kajâ abis-cabis, kadhâ' pa' man ka kaman. Tapè rèng seppo duwâ' ta' èdhebbhi. Bu, ibu panjhennengngan, nèka marèn ollè berkat nèka marèn. Ibu pon ta' bâri' kadhâ', jhâ' pamaso' ka kulkas. Maso' ka kulkas, duh, ya Allah. San lembâ tokolat èpakalowar. San lembâ ngembhâng sadhâjâ ghuru èpakalowar. Bu, patabâr ghulâ. Nèka, Bu, ollè rejekkè, Bu. Nèka konjhângan rèng compo'na Pak Lurah kalèbun. Alhamdulillah, kalangkong, na'. Ghuru ta' kèra dhâ'âr bânnya' dân saghunè. Aku, jhâ' rèng seppo nè ta' ngarep bâlessan, tapi sejauh mana kita sè bhâghus ka rèng seppo duwâ'. Dhâddhi du'a, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira," du'a ana' soleh. Soro jhâ' bâca ka pottrana malolo, eppa'na bân embu'na maca kèya. "Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum." Pabhâghus dhibi'na kabbhi ka bângaseppona, maka ta' osa soro, na' potona pagghun bhâghus ka panjhennengngan. Mènabi panjhennengngan èjhâb, mènabi panjhennengngan ka'dinto lebur, arebbhâi bângaseppo, adu'aaghi bângaseppo, ta' osa soro ghu'-lagghu' nalèkana abâ' matè ka'dinto, na' poto pagghun abârebbhâi bân adu'aaghi kaulâ bân ajunan. Ya, bila tidak peduli, jhârep nè. Kan mon lèncak bâdâ bhurumanna. Buah itu kalau jatuh tidak akan pernah jauh dari pohonnya. Sanèka. Alhamdulillah, adzan pon, torè molè. Nèka momong sè ngodâ entar, mon bâdâ rèng seppo sè bhunga mon entar, mon. Jhâ' la COD mon. Ah, mangkèn nèka pas nyalamettè Muhammad Nur Helmi Mardi. Dhâddhi tentara nè, èngghi. Ah, insyaallah ka'dinto salamet. Anapa? Èpabhâreng bân bângaseppona sè remma. Nèka salamet, salamet. Insyaallah salamet. Nah, nè, ollè sedekah kan pagghun salamet. Kan sedekah nè daf'il bala, kan èngghi. Nganten kaulâ kan mator, rèng Madhurâ nèka para rabu, mon tot-patot sè ta' patè nemmo sè èdhâ'âr rèng Madhurâ. Anapa? Lakona santai ghâllu rèng Madhurâ. Coba panjhennengngan entar ka Jhâbâ, ta' saparapat panjhennengngan palakona. Ka Sabâ napa ka, sampèyan nè santai, ghu-lagghu lè bâdâ è bârung kopi. Lè noghuwi kopi selang padâ. Ra'-para' satengnga arè ngopi. Tapè parèngè lancar, èparèngè barokah. Anapa? Orèng Madhurâ lembur akasadhâka, nga' panèka. Sèngghâ barokah. Panjhennengngan malem Jum'at, Bro. Makè nangghâ' engko' malem Jum'atan. Gitu, ghi? Tahlilan, ènggi? Karna sadhâka, ghuru. Dhu jhâ' ghun kolom malem Jum'atan, jhâ' pa' nabu' satè. Wah, ta' barokah. Nèka la sadhâka polè. Jhâ' nompa' andi' sepeda motor olè ngredit, èsalameddhi. Padahal ngredit. Hebat rèng Madhurâ, coba. Ini mau bâdâ rèng Madhurâ sè pas lebur salameddhân. Nah, ma' dhâddhi nèka sè ta' nangghâ'aghi pangajiân. Dan ghulâ du kalè ampon èonjhâng Pa' Kalèbun. Napa? Salameddhân ngebbur aèng. Ghulâ dâlla ta' mangghi hadis. Arè dimma ko' nemmo hadis ebburan, can ghulâ. Pon ghulâ sè nemmo sèttong, pon. Au hafaro bi'ron. Pètto' ghânjhârân sè ta' kèra matè, walaupun orèng la matè. Sala sèttongnga au hafaro bi'ron, ngalè somor aèng èbâghi. Kènè' ghun nemmo hadis ebburan ghulâ. Parèpot sè nerrangaghi, bi' ghulâ soro obâ judulla bânnè nyalameddhi ebbur aèng. Jhâ' ta' tao sè apidato, jhâ' ebburan, kan. Mon hol kan bânnya' carèta, hol mantan, molodhân bânnya'. Ebburan, kan. Dhâri lebur rèng Madhurâ ka pangajiân bân ka mat-salameddhân. Insyaallah barokah kor terros sapanèka. Terrossaghi pon lampana nèka. Makè orèng pas ngoca', "Anu, itu bagaimana?" Dan jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. "Imshi fi tariqillah wa la tubali ahadan. Fa inna likulli syai'in muhibban wa mubghidan." Berjalanlah di jalan Allah dan jangan kau hiraukan apa kata orang, karena setiap orang itu pasti ada pembenci dan pasti ada yang menyayangi. Sampai mati pun tetap ada dua. Sih, aku opa' binè'an. Kan saya kan itu. Kama MC. Du'an pasèra, ghi? Abdhina. Borongan, ya. Hah? Malem, ghi? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadika salihin fi dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma taqabbal wa awsil jami'a thawabi ma qara'nahu, ma talawnahu, ma amilnahu minal a'malis shalihat fi hadhis sa'ah, wa ma tasaddaqat bihi sahibatu hadhil hajah, hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah ila hadrati habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa khassatil khassah ila hadratil marhum Iskamu bin Syamsuddin. Allahumma ij'al thawabahu fidaan lahu minan nar, wa fakakan lahu minan nar, wa itqan lahu minan nar, wa hijaban lahu min adzabil qabri wa minan nar. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa wasi' madkhalahu wa naqqihi min khatayahu kama yunaqqa thawbul abyad minad danas. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanih, wa in kana musi'an fatajawaz anhu. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.